Les cuento que hoy está este carro con un nivel de batería tan bajo, vamos en el 9%, que me está diciendo que por favor lo ponga a cargar. Bueno, amigos, estoy aquí ya en el cargador de Mubón en Palmetto Plaza. No sabía que había cargador de Mubón aquí. Estoy en un 7% con 31 kilómetros de autonomía y pues voy a usar la carga rápida. Vamos a ver cómo nos va y les estoy contando qué autonomía me da al llegar al 100%. Y pues ya lo puse en carga rápida. Este cargador, imagínense, lo inauguraron esta semana. Me están contando aquí el personal de Palmetto que está por acá. Ellos están inquietos que cómo funciona. Parece que como que soy la primera que ha venido. Entonces me están preguntando que si tenía que inscribirme, que no sé qué, pero pues simplemente les dije que debo tener la aplicación y pues aquí ya estoy. Lleva un 23% y tenemos 9 minutos de carga. Estaba en el 7% cuando empezamos hace 10 minutos ya. Ya terminé el proceso de carga aquí en esta estación de Mubón. Les cuento que hoy tuve que activar este botón de emergencia porque activé una carga pues tratando de que no me demorara tanto y porque ya está tarde, son casi las 10 de la noche. Se demoró más o menos, fue muy rápido, me pareció que rindió mucho el tiempo. Tal vez está con una buena potencia de energía y el carro me alcanzó a llegar a un 83%. A un 83%, como pueden ver ahí. Y tengo 327 kilómetros de autonomía. La verdad no les pude mostrar qué pasaría si llega al 100% en cuanto a lo que les dije, que ya no está marcando que llegue a los 380 kilómetros. Pero pues por ahora les cuento que tuve que usar ese botón de emergencia para poder liberar la manguera y sí se liberó, pero pues no es lo ideal, creería yo. Bueno, y ese es el botón que tuve que presionar. ¿Cuál fue el problema? El carro no soltaba la manguera. Finalmente logré sacar la manguera del carro y la puse en el punto de estacionamiento. Y pues cargó un 83%. Contado. Entonces tener en cuenta, si al finalizar la carga su vehículo no suelta la manguera, no hagan fuerza tratando de sacarla porque van a dañar el punto de carga o entrada de energía de su vehículo. Es mejor oprimir el botón rojo o llamar al proveedor. Si llegaste hasta el final de este video, te agradezco por suscribirte, darle like y compartir.